Tintüv, oblava. Uryadnikler kelip köyge kirdiler, üyden evge caş qıdırıp cürdiler. Pristav da kelip tüşti artından, köy itleri qaçıp ketti qatından. Cemaatnı Kültöbege çıqardı, Qaçaqsız tatarlar dep baqırdı. Qartlar, caşlar cıyıldı da bardılar, Tüfekliler tögereplep sardılar. Qapadılar bir boş üyge olarnı, Biz de baqırıp siyrettik bolanı. Üy qabını uryadnikler çekledi, Pencerede bir qaravul bekledi. Pristavnıñ keldi özü kirtledi, Pencereden içke qaçaq irtledi. Sögündi de tatarlarnı horladı. Bizge soldat boluñız dep zorladı. Soñ şığarıp bir sırağa tizdiler. Caş köteklep qamçılarnı üzdiler. Erge yıqıp yüzer şampol urdılar. Aq saqallı qartlar qarap turdılar. Apaqaylar, kelinşekler cılaştı. Peştimaller közyaşlarğa bulaştı. Sert pristav Haqqa qarap, cekirip. Avuçlanğan çal horazday sekirip. Baqışmañız, sizlerni de alırman. Qoçañızman bir sığrağa salırman. Açuvlanğan bir ayvanday baqırdı. Boğaz qırıp tükürdi de qaqırdı. Biz ozğardıq ğarip soldat yaşlarnı, Cılattıq em temeldeki taşlarnı. Cayav-calpı aydadı da kettiler, Şaytip bizim köyde oblav ettiler. Amdi Giraybay, 13 dekabr 1920, Oquyan Mustafa Şansal.